Hotá cúru gorí félaiba. Salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Abu Diyur torfóttu, hon Abu Diyur hoilé Gangade Abu Diyur. Añí Allar mosjidot goli óre toba gorí félaidde. Añí ekkán ziyán niki añí hána fina use goittám, yían Allar mosjidot goli óre kúb wada gorí félaiyí. Mosjidor bútottu hoóidde hotá, ói, añálla de asé, one hoba, añár zedún maincé gan fúinne, gan asé, gangín meémbari gorí haçi félailé goibó. Baade zedún niki añálla buli maa boin ain, decór musolman bái ain ókkol, bái boin ain, tar zedún niki bodgiyan accíl, mani yián añára tuáñra bála bála tuáñra maf gorí diba buli acá gorí, añíyo onoráre maf gorí dilam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja lói toba gorí félaiyí añí.